Muszę się Państwu pochwalić, że jak nigdy nie lubiłem jeździć w góry, to zwiedziłem ostatnio Dunajec. Bardzo mi się podobało, proszę popatrzeć. Zwiedzałem też nadal zakątki Bytomia. By the way, wlazłem w fajną miejscówkę. Jak się to mówi, apartamenty, Grota Solna. Nie pamiętam, kiedy nie było żadnego kontentu kulinarnego, którego Państwo zresztą się wielokrotnie domagali. Mówię, trzeba coś zrobić. Ale co? Kurczak generała Tso. Kurczak generała Tso został wynaleziony na Tajwanie, ale za to generał Tso był Chińczykiem, który żył w XIX wieku. Co za historia. Co? Co? Bardzo ważny jest przecier z Daltony. No i po to on jest. Proszę Państwa, kurzę. No nie jest to reklama akurat sklepu. Ryż. Miód. Przecier. Ocet. Oshi? Niekoniecznie. Mąka kartoflana. Cząstek. Jak już mówiłem, sojowy. Imbir. Chili. Czyli co? Czyli co? No to co? No to bęk. Proszę Państwa, gdyby ktoś z Was miał na przykład obrzydzenie do Chińskiej Republiki Ludowej i nie chciał wykonać takiego dania, to możecie je przemianować jakoś, na przykład kurczak generała Jaruzelskiego. A oczywiście towarzyszy w przyrządzaniu potrawy kot. Łatka. Łatka, jaka dzisiaj Twoja pomoc będzie, co? Aha. Finely chopped chicken. A teraz pan Miłosz tymi ręcoma wykona sos. I panie, co tu będą za procesy przeprowadzane? Tak, najpierw 8 łyżek. Nie wiem, tak sobie powiedziałem. 1. 4 łyżeczki koncentratu pomidorowego. Bite. 1. Druga. 1,5 łyżki octu. 3 łyżki miodu. To tak będzie 2. 3, 4, 5, 6, 7,5, 9 i będzie. To będzie tyle z tego sosu. No. Na oko mąki kartoflanej do kurczaka siup. I do sosu trochę rzeczonego imbira. O. Cząstek przez takie oto narzędzie wciskamy tu, nie? No. It's beautiful. Tu kilka sztuk tych papryczek, ale one są dość ostre, także serio tak oszczędnie. Papryczki na ogień. Kura. Siup. Miłosz. Lyj. I teraz to powinno wedle tradycyjnej chińskiej sztuki kulinarnej zgęstnieć, nie? Kurczak generała... Co? Tu jeszcze można by dla efektu posypać sezamem, ale wiecie, to życie w Chińskiej Republice Ludowej nie należy do najłatwiejszych. Dość takie wyszło. Chociaż tych papryczek nie było dużo. Dobre! Zapraszam do przyrządzenia, prawda, czegoś takiego. Kurczak generała co? Co? I zostawcie łapkę w górę.